Cápsulas de salud. ¿Sabías que roncar no es normal? Es el primer signo de que existe una resistencia para que el aire ingrese por la nariz y llegue hasta los pulmones. Puede tener muchas causas. Entre las principales está la rinitis alérgica mal controlada, alteraciones anatómicas de la nariz, amígdalas agrandadas, obesidad y muchas más. Es importante que pongas atención a los siguientes síntomas. Si la persona mientras duerme tiene pausas en la respiración, eso puede ser el signo de un síndrome de apnea obstructiva del sueño. También hay que poner atención si esta persona duerme de forma intranquila o suda profusamente al dormir. Necesita ir a un otorrinolaringólogo para evaluar la causa y los posibles tratamientos y mejorar estos síntomas. Cápsulas de salud.